Lamelam chong along ta lam hor kacenep adim klong ketik pondo lasi eder de pin pin la penap keceng si arani karbilamen main kanan sek amai pie Servicer ko klibong pares jam tato ko don nali tumhan tabang su alera lon kelang ni pik jan bang paglang ko niglo litung ngecing hot sar som to pi alang lit pensi jalin pon si tabang su alera lon ke ni pik jan bang ni madeli ko tato ko ha nang salam pik lo Karmila melam chong kapecha na lo adin ko pado duji ku akimang to kacisi ko etu mang phat mesen pen kido adin thik pi pontang alejo aham ren ba pangke lama archok kang thur ponik ji dim lo rakai lama ka pangjar ponik dim lo tiri me pu sar pensi ilitum karbi lama namanya lama pangjar ponik pola daksi malitum Pinikan thongke bra ke thomang deng karbila medmai kana segamai pi lake litum lang pher jutang aklam along si pedoponik lo lasingan litum bhana dang litum karbila medmai bolong kabji aropen kitab akulat hote luthui akulat nanti farmasi panong ikpen tik pik ilo mana panong pik lo jo si litum kenang sot nang litum mahin pen kapuri meme lo thui ei kuila dak do sini prapti pena komri ji phan na pachini ponik lo jer lamjer tomoso anpara segar klie nimro kom ke tap tami pena han deklo lada si prapti pena hori top sini theklo Walaupun masih omongan isi dan si mau beli si mau apa bando masih nabakso walaupun masih ini saya nak apa masih nabakso masih bando mana bang ini ada ini ada masih jadi kalau mama itu macam masih hon mandi yang sar motor de kita si makan pakai lagi jolo korla mai cari pam mai pi ke hai pi ape ke kom chumba lila dor de la ke hai nili malam so por ke chari de ke la mu nili tum tendeng la indeng thong camera ke thom kar bila mera mai nikar se ga mai pi labang so amai lo nili tum bolong komaci amumang ulabang so lokimo Masuk acara lo masih. Ibu si umi kian tu kami tu telo umi dah. Aje kami umi bini tu asal aja tu kami kami tu. Asal aja sih kami kami tu telo si. Along ada lagi sekali kami dah main. Ibu si bini kian semua lo. Kami dah main tu ibu si umi bini tu telo umi dah.
Forest Department pe. Jalan Pon. Kelang Dume.